Cakuat 1 Thesalon bung 3. A netnak ah kan um thei nawn lo ruangah kanmah lawng Athens khua ah tangin Timote hi nan hnen ih hun thlah dingin kan rel. Timote cu Khrih Thuthang ṭha kan phuannak ah Pathian hnaṭuantu kan unau a si. Hremnak nan tonmi ruangah zohman dunglam ih nan kir lonak dingah amah cu thazaang a lo petu dingah le nan zumnak a lo hngettertu dingah kan hun thlah a si. Hi bangtuk hremnak cu kan tuar dingmi hrimhrim a si ti cu nanmah rori in nan theihmi a si. Ziangahtile nan hnen ih kan um lai ah a hlankhan ihsin hremnak kan tuar ding, tiah kan lo sim cia zo. Nan theih vekin kan rak lo sim cia vek cekci in a cang ngaingai. Curuangah Timote kan hun thlah. Nan thuhla zianghman thei lo ih um cu ka tuar thei nawn lo ruangah le nan zumnak thu theih ka duh ruangah ka hun thlahnak a si. Satan in a lo thlem ding ih kan hnaṭuanmi hmuahhmuah a lakah a cang ṭheh pang pei ti ka phang. Asinain tubaite ah Timote a rung thleng ih zumnak le duhdawtnak nan neihnak thuṭha in run sum. In relṭhatnak thu le kanmah in a lo hmuh kan duh vekin nannih khal in a hmuh in duhnak thu tla in sim. Curuangah u le nau pawl, harsatnak le hremnak tong hman nungla nanmah ruangah kan thinlung cu a cak zet a si. Thazaang in petu cu nanmah ih zumnak hi a si. Ziangahtile Bawipa thawn nan pehzom awknak ah nan hngetkhoh ti kan thei ruangah kan thaw kan thaw thei thlang a si. Atu cu Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding. Nanmah ruangah lungawinak Pathian mithmuh ih kan conak thu ah amah cu kan thangṭhat ngaingai. Cule nanmah lo tlawng thei dingah le nan zumnak ih a sammi ra pe thei dingah a sun a zan in Pathian hnenah kan thinlung tak tein kan dil. Kan Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh in nan hnen kan hung thlen theinak dingah lamzin in sialsak hram seh. Kan Bawipa in pakhat le pakhat nan duhdawt awknak le mi hmuahhmuah nan duhdawtnak cu karhter sehla, nanmah kan lo duhdawtnak a tum vekin tumtir ve hram seh. Cuticun amah in nan thazaang a khohter ding ih kan Bawipa Jesuh a mithiang pawl thawn a rat sal tikah kan Pathian hmaiah mi famkim le mi thianghlim nan si ding.